Kamu tahu nggak? Jerapah itu ternyata nggak bisa batuk. Lehernya kepanjangan, sistem pernapasannya beda. Jadi kalau dia pengen batuk, ya sistemnya cuma bilang error, jalur terlalu jauh, silakan coba lagi nanti. Bayangin kalau jerapah beneran bisa batuk. Suara uhuknya dari ketinggian 5 meter. Yang denger bukan cuma kamu, burung-burung di atas juga ikut kaget. Terus kalau lagi pilek gimana? Mungkin dia cuma berdiri sambil ngeluh. Aduh, gatel nih. Tapi mau batuk, loadingnya 45 menit. Makanya jerapah hidupnya kalem banget. Bayangkan kalau dia tersedak, sebelum suara batuknya turun ke paru-paru, jerapahnya udah lewat duluan. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel kamu tahu nggak? Dan ingat, kalau kamu lagi batuk, bersyukur aja. Jerapah mah pengen batuk aja harus ngurusi MB dulu, alias izin menahan batuk.